Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Mission 2.4, a to jest drugi poradnik z gry Port Royal 2, a tym razem pokażę Wam, co zrobić, jeśli w naszej grze, wydaje mi się, że najczęściej dzieje się to na Steamie, woda wygląda w taki sposób. Jeśli to byłoby tylko tutaj, no to dałoby się to oczywiście przeżyć, ale wchodzi się do gry, ja to zajmę, żeby nam się ładowało. Jest coś takiego. Po prostu no nie da się na to patrzeć. Tak dopiero jak wyjdziemy tutaj. Tutaj się da, tak? Ale wchodzimy do miasta, no po prostu nie da się. Nie da się na to patrzeć. Co zrobić w takiej sytuacji? Już Wam pokazuję. Mamy wersję gry na Steam. Jest to wbrew pozorom bardzo proste, ponieważ wchodzimy w graj. Configuration Utility. I po prostu Wy będziecie pewnie mieli zaznaczone po prostu jeszcze uruchom w trybie pełnego ekranu. Ja nie gram na pełnym ekranie, ale macie coś takiego, po prostu to jest kompatybilne. Wystarczy, że kliknijcie zalecane, nic nie zmienicie, chyba że nie chcecie mieć w pełnym ekranie, to możecie to wyłączyć. Ja tak zrobię. I kliknijcie OK. Wtedy chwilkę poczekacie, to się zatrzyma i klikacie graj. I zagraj w Port Royal 2. Oczywiście dajecie dostęp. I jak widzicie, po zrobieniu tego jednego bardzo prostego kroku, woda teraz wygląda, no, można powiedzieć nawet, że pięknie. Tak samo wejdziecie w tryb wolnej gry. Ja tutaj jeszcze mam polszczoną tą grę. Oczywiście jest też poradnik, jak spolszczyć grę na Steamie, bądź to nie na Steamie, ponieważ w oryginale jest ona po angielsku, a jest dość prosty sposób, który zajmie Wam dosłownie 5-10 minut, żeby ją spolszczyć. Po którym wykonaniu, obejrzeniu mojego poradnika, ponieważ tego co wiem, nie ma innych poradników na YouTubie po polsku, jak ją spolszczyć. Dlatego podjąłem się wyzwania i nagrałem taki odcinek. Ale do rzeczy, do tego poradnika, jak widzicie, wchodzicie i woda wygląda pięknie, nie pulsuje, nic złego się z nią nie dzieje. Także jeśli poradnik Wam się spodobał, możecie zostawić gdzieś po sobie, napisać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie. Do następnych. Siemanko.